วันนี้ฉันจะใส่อะไรดีไม่มีเสื้อผ้าใส่ละสงสัยคงต้องซื้อใหม่เดี๋ยวนะเสื้อผ้าแกเต็มตู้ขนาดนี้ก็เสื้อผ้าพวกเนี้ยฉันใส่ซ้ำไปหมดแล้วอยากได้ตัวใหม่อ่ะแต่มันยังใหม่อยู่เลยนะจะซื้อใหม่จริงๆหรอไม่เอาอ่ะฉันอยากได้ตัวใหม่พาไปซื้อหน่อยนะงั้นก็ได้ไปกันเถอะอ้าวแกก็มาได้หรอใช่แกก็มาที่นี่ได้หรอเอาพี่สวัสดีสวัสดีครับนี่คนนี้นี่พี่ที่เรารู้จักพี่เขากำลังรณรงค์เรื่องฟาสต์แฟชั่นอยู่กับเสื้อผ้าและสิ่งแวดล้อมครับใช่ครับเฮ้ยน่าสนใจอ่ะใช่ใช่แต่ว่าเราไปเดินเลือกช็อปมันก่อนป้าเสื้อผ้าเยอะๆเลยแกไปด้วยกันปะได้ไปนี่ดีไหมเฮ้ยไม่เอาฝั่งนี้ค่ะเฮ้ยฝั่งนี้ก็ดีนะอะไรวะ5 ตัวเลยไหมเอาหมดเลยอันนี้สวยปะได้อยู่เนาะงั้นเอาเลยรับเลยอันนี้ค่ะสวยมากเลิศมากเอาดีๆเอาเลยนะเอาเลยแม่โกพี่ตังค่ะโอ้น้องๆซื้อกันเยอะจังเลยนะครับใส่กันหมดนะครับไม่เป็นไรหรอกพวกหนูมีตังใจแล้วน้องคิดกันไหมครับว่าราคาของแฟชั่นมันถูกขนาดนี้มันต้องทดแทนมันด้วยอะไรบ้างไม่รู้สึกว่าทำไมก็แบบว่าต้นทุนมันต่ำได้ยังไงทั้งค่าผลิตค่าแรงหรือแม้กระทั่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมประมาณนี้ครับจริงเราก็ไม่เคยคิดเลยว่ะซื้ออย่างเดียวใช่ภายนอกมันดูดีนะแต่เบื้องหลังใครจะรู้มันอาจจะไม่สมกับที่เราคิดก็ได้Per diventare medico, ma siccome non posso più diventarlo, sto lavorando nelle fabbriche di vestiti, così con quello che guadagno, mia sorella può studiare e diventare medico. C'è un caldo infernale, devono lavorare tutti i giorni in queste condizioni senza poter andare a scuola, senza poter avere in mente un futuro, un sogno diverso da questo. Tutti gli operai qui lavorano senza nessun tipo di protezione, piedi scalzi, immersi in questo liquido estremamente tossico. Lavoro lì fino alle 10 di sera. Spesso vado a dormire all'1 o alle 2 di notte. E la mamma si arrabbia perché da quando lavoro nella fabbrica non riesco più a dormire bene. Non riesco mai a prendere sonno. Non ci vogliono far avvicinare, ci stanno sempre portando da questo lato e quindi già vi dico che dall'altra parte ci sono dei bambini che lavorano in questa struttura su vestiti che arrivano nei nostri negozi e che spesso indossiamo anche noi. ทุกคนเห็นไหมครับเสื้อผ้าใหม่ๆของพี่เต็มร้านเลยครับซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่าฟาสต์แฟชั่นแล้วฟาสต์แฟชั่นคืออะไรเหรอครับพี่ฟาสต์แฟชั่นคืออะไรฟาสต์แฟชั่นคือเสื้อผ้าที่ผลิตออกมาอย่างรวดเร็วตามเทรนด์และขายในราคาถูกเพื่อให้เข้าถึงง่ายนะครับ Did you know? Fast fashion is the second largest polluter in the world just after oil and gas. Fast fashion is a relatively new phenomenon in the industry that causes extensive damage to the planet, exploits workers, and harms animals. Fast fashion is also referred to as throwaway fashion. Fashion used to be something that changed only with the seasons each year, or when you outgrew your clothes. But things speeded up around 2 decades ago. Fast fashion happened. The arrival of fast fashion into our lives made clothes cheaper. It led to a toxic system of excess production and consumption, leading to fashion turning into the world's greatest polluters. 10% of yearly worldwide carbon emissions are linked to the fashion industry, which is more than all international flights and maritime transport put together.
About 60% of material made into clothing is plastic, which includes polyester, acrylic, nylon textiles and other synthetic fibers. Make them largest known source of marine microplastic pollution, which are thought to be responsible for 35% of the microplastic pollution in the world's oceans. The dyeing process of fast fashion clothes also involves the use of toxic chemicals. Waste discharge from the textile industry has polluted 70% of freshwater sources in Asia. Even washing clothes releases 500,000 tons of microfibers into the ocean each year, equivalent to 50 billion plastic bottles. An estimated 92 million tons of textile waste are produced annually in the world. So how to avoid fast fashion? Here are the ways you can fight fast fashion and take action to defend the planet. Always shop from sustainable and ethical fashion brands. Buy less. Even the greenest garment uses resources for production and transport to your home, creating some environmental impact. Don't throw your clothes in the normal bins. Most of them consist of synthetic, non-biodegradable fiber and will just pile up in the landfill. Try to repurpose old clothing. A ripped garment can often be repaired or even completely redone with a little creativity. Donate your clothes to your friends, family, neighbors, or to charity. อ๋อแบบที่เราเห็นตามร้านค้าเป็นตลอดใช่ปะใช่มาใหม่แค่ทุกอาทิตย์เลยฟังดูดีนะลดราคาตั้ง 50%แถมได้เสื้อผ้าใหม่ ก็ใช่แต่เหมือนจะเคยได้ยินว่ามันมีผลกระทบเยอะอยู่นะ ชุดเนี้ยที่ซื้อมาเองผมไม่มีแล้ว ใช่ครับ เพราะว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไวมากทำให้เราต้องรู้สึกว่าเราต้องซื้อแฟชั่นอยู่เรื่อย พอเห็นคนอื่นใส่ของใหม่ของเก่าก็ดูเชยเลยอ่ะมันไม่มันยังใส่ได้อยู่นะ ๆสุดท้ายก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดี แบบนี้กว่าจะได้เสื้อผ้าแต่ละตัวต้องผ่านการผลิตในโรงงานเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับผู้ประกอบการมีโรงงานผลิตจำนวนมากจะต้องเร่งผลิตตามเทรนด์ก็แบบทุกอย่างมันก็ต้องเร็วมากเลยสิ ต้องเร่งมากแน่เลย ใช่ครับเพื่อให้ทันตามเทรนด์และมีสินค้าออกใหม่ให้ซื้อใหม่ได้เรื่อย พอเร่งขนาดนี้คนทำงานเขาจะโอเคไหม ๆจริงแล้วบางคนอาจได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้ผลิตทันเวลา Few stop to eat during the breakfast rush. For those who work in this warren of more than 5,000 clothes firms, the factory clock dictates their day. At a nearby job market, workers check the stitching they'd be expected to do. They get paid per piece, so their skill and speed determine how much they make. It depends how difficult the item is. Something simple like a t-shirt is 1 to 2 yuan per piece, and I can make around a dozen in an hour. We earn so little. How is that enough? The cost of living is now so high. Workers travel thousands of miles to Guangzhou to earn money to send back to their families. Shein is now one of their major employers. I think Shein will become better and better. It always pays us suppliers on time. It is efficient and reliable. How many people do you think work for Shein in this region, this area? I would say over 80% of the people here work for Shein. This is the beating heart of an empire. The machines seldom stop. More than a dozen workers told us they labour 75 hours a week, in contravention of Chinese labour laws. Most have only one day off a month. And by the door, the end product, ready to be shipped to Europe, the UK or the US.
There's an almost constant supply of fabric from nearby vendors. Shein's success has been possible because this city in China has everything it needs. Spending the day here, it's clear that Shein's meteoric rise has had a positive effect on the local economy, but it's also come with increased scrutiny. There have been allegations of forced labour. They themselves have found incidents of child labour, and there are accusations that their staff are overworked and underpaid. We found that a 75-hour week is not unusual for many companies in this industrial heartland. Well, it's not unusual, you say, but it's clear that it's illegal and it violates basic human rights. So it's a human rights issue. It's an extreme form of exploitation that happens. And this needs to be visible. People need to know under what conditions clothing is being produced, especially in such an opaque company that does not really report what they are doing. Hard work is a way of life here. I am proud that our textile industry is providing the world with cheap and good quality goods. As a Chinese person, this is the contribution I should make. The thrum of machines continues well into the night. โอ้แบบนี้ก็ไม่แฟร์เลยดิ ใช่ๆมันของผู้แข่งเราเป็นคนที่ต้องเป็นคนทำงานเลยอะ ใช่ครับซึ่งมันสอดคล้องกับ SDG 8 หรือการส่งเสริมการทำงานที่มีคุณภาพและค่าตอบแทนที่เหมาะสม แปลว่าทุกคนควรได้รับค่าแรงที่เหมาะสมใช่ไหมคะ ใช่ครับทั้งค่าแรงที่เหมาะสมขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัยและคุณภาพที่ดีขึ้นครับ No windows, hunched over a sewing machine. It is 2 a.m. Your back screams in agony. You have been sitting in this exact chair since 8 a.m. yesterday morning. You are exhausted. Your eyes are blurring, but you cannot stop. If you stop, you don't get paid. If you make a mistake, a single crooked stitch, your supervisor won't just yell at you. They will deduct money from your paycheck. You are working an 18-hour shift, and you will do it again tomorrow, and the day after that. You have no weekends. You have 1 day off a month. And for this life-draining labor, you are paid pennies per garment. This is not a scene from a history book about the Industrial Revolution. This is happening right now, today, inside the factories that built a $100 billion empire. This is the dark engine behind the most downloaded shopping app in the world. This is the true cost of that $5 dress from Shein. We need to talk about the scale of this operation because it is almost impossible to comprehend. At its peak valuation, Shein was worth more than Zara and H&M combined. But unlike those traditional retailers, Shein doesn't just follow trends, it forces them into existence at a speed that shouldn't be physically possible. Every single day, thousands of new designs appear on their app. Not hundreds, thousands. To keep up with that insatiable demand, the pressure rolls downhill, crushing the people at the very bottom of the supply chain. Investigative journalists went undercover, smuggling hidden cameras into the factories in Guangzhou, China, that supply this retail giant. What they found was a system designed to strip workers of their humanity. In one factory, the camera captured workers casually discussing their hours. They weren't complaining, they were just stating facts. They start at 8 inches the morning and often don't leave until the early hours of the next day. A 75-hour work week is considered a light week. For many, it's closer to 90 or 100 hours. The pay structure is where the trap really snaps shut. It is called piece rate pay. You aren't paid by the hour, you are paid by the item. In some of these factories, the rate was discovered to be as low as 4 cents per garment. Think about that. You have to sew hundreds of items just to buy a simple lunch. And because the pay is so low, you have no choice but to work those 18-hour days just to survive. It is a cycle of exhaustion that never ends. But it gets worse. The undercover footage revealed a brutal penalty system. If a worker makes a mistake on a piece of clothing, they are fined. In some cases, the fine for a mistake is 2/3 of their daily wage. Imagine working for 14 hours, making one slip up because your eyes are tired, and losing almost everything you earned that day. It creates an atmosphere of constant, low-level terror.
You are tired, you are hungry, but you are terrified to blink. There was a heartbreaking moment in the investigation where workers were seen using their short lunch break not to rest, but to wash their hair in the factory sinks because they simply have no time to do it at home. They essentially live at the machine. They are ghosts in the machine of fast fashion, invisible to the millions of teenagers scrolling through TikTok, hauling bags of clothes they might only wear once. So, how does Shein do this? How did they become this massive? They reinvented the supply chain. Traditional fashion brands design a collection, have it made, and ship it to stores months later. Shein uses algorithms to scrape the internet, social media, user data, search trends to identify micro-trends instantly. They then order incredibly small batches from these factories, maybe just 100 items. If the item sells well, the algorithm automatically orders more. If it doesn't, they dump it. This sounds smart from a business perspective, but physically, it creates chaos on the factory floor. The workers never know what they will be making from 1 hour to the next. The orders come in erratic bursts, demanding immediate turnaround. This on-demand model is what drives those 18-hour shifts. The algorithm is the boss, and the algorithm doesn't care if humans need sleep. And then there is the quality, or the lack of it. We have all seen the memes. You order a prom dress, and what arrives looks like a crumpled bedsheet. But the danger goes beyond bad stitching. Investigations have found elevated levels of lead and other toxic chemicals in some Shein clothing. Lead is a neurotoxin. It causes brain damage, especially in children. Yet, in the rush to produce cheaper and faster, safety regulations are often treated as mere suggestions. We are literally clothing ourselves in toxicity because it is cheap. This brings us to the environmental catastrophe. Shein's model relies on disposability. The clothes are so cheap that they are treated like single-use plastics. You wear it for a selfie, and then it falls apart or you get bored. Where does it go? It ends up in landfills. There are mountains of discarded fast fashion in the Atacama Desert in Chile, massive dunes of polyester that will not decompose for hundreds of years. A huge percentage of that pile now bears the Shein tag. We are turning the planet into a garbage dump for the sake of a fleeting dopamine hit. The company tries to defend itself. They release glossy sustainability reports. They claim they have a code of conduct for their suppliers. They invite influencers on all expenses paid trips to model factories that look clean, bright, and happy. But the hidden cameras tell a different story. The reality is that Shein does not own these factories directly. They contract them. This allows them to wash their hands of the problem. When a violation is found, they can blame the supplier, cut ties, and move on to the next desperate factory, while the system itself remains broken. It is a game of whack-a-mole. They say they are fixing things, but the math doesn't add up. You cannot sell a dress for $5, ship it halfway across the world, make a profit, and still pay the person who made it a living wage. The economics are impossible unless someone, somewhere, is paying the price with their life. We also have to look at ourselves. The Shein haul culture on social media fuels this fire. When we watch videos of influencers dumping out plastic bag after plastic bag of clothes, we are celebrating a system of exploitation. The app is designed to be addictive. It uses dark patterns, countdown timers, flash sales, point systems to trick our brains into panic buying. It gamifies shopping. It makes us feel like we are winning a game, but the only winner is the corporation. The sheer volume is terrifying. Shein adds more styles to its site in a month than many brands do in a decade. This isn't just clothing. It is consumption on steroids. And as they prepare to go public, to sell shares on the stock market and become even bigger, the pressure on those workers in Guangzhou is only going to increase. Investors want growth. They want higher margins. That usually means squeezing the labor force even harder. So, what is the end game here? We are looking at a future where clothing is essentially worthless, disposable, and toxic. A future where the divide between the consumer and the creator is so vast that we don't even see them as human beings anymore. When you hold that cheap top in your hands, try to feel the weight of it. Not the physical weight of the polyester, but the human weight. เราควรสนใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นเลยนะ จริง เห็นด้วย แล้วอย่างนี้น้องๆจะซื้อกันหมดอยู่ไหมครับ งั้นพวกหนูซื้อคนละตัวก็ได้ค่ะ ขอบ
คุณพี่มากนะคะที่ให้ความรู้พวกหนู ขอบคุณนะครับพี่ ให้ไปคิดตังค์เลยค่ะ คิดรวมเลยนะครับ ดูเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดโปรให้วันนี้ 4 ตัว 800 บาทครับ ทางร้านพี่ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับให้น้องๆก็อย่าลืมใส่เสื้อผ้าที่ซื้อไปวันนี้ให้คุ้มค่าด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์เด็กมฟลนะคะ ว่ามีใครเนี่ยรู้จักฟาสต์แฟชั่นกันไหมคะเริ่มกันเลยโอ๊ยดูเหมือนว่าเราจะเจอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ปกติซื้อเสื้อผ้ากันบ่อยไหมคะ ปกติซื้อครับยิ่งเป็นช่วงลดราคายิ่งซื้อเลยครับซื้อบ่อยซื้อบ่อยครับ แล้วคิดว่าการที่เราซื้อเสื้อผ้าครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ ส่วนตัวไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับ แล้วมีใครรู้จักคำว่าฟาสต์แฟชั่นกันบ้างคะ ผมพอเคยได้ยินผ่านโซเชียลอยู่ครับไม่เคยได้ยินครับ เคยได้ยินผ่านๆครับแต่ว่าไม่รู้ความ แล้วการที่เราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยคิดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะๆแล้วไม่ได้ใช้มันก็อาจจะเกิดปัญหาโลกร้อนได้ เสื้อผ้าที่เราซื้อนะคะ คือมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ มันยังอยู่ในโลกของเราค่ะ และเบื้องหลังของเสื้อผ้าราคาถูกนะคะ อาจจะมาจากค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมของคนงานได้ค่ะคิดว่าถ้าเราอยากช่วยลดปัญหาเนี่ยเราควรเริ่มอะไรบ้างคะ ก็อาจจะเริ่มจากการซื้อเสื้อผ้าให้น้อยลง แล้วก็พยายามหาเสื้อผ้าที่มีแบบว่าอยู่ได้นานๆกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากรู้ไหมคะว่าฟาสต์แฟชั่นเนี่ยคืออะไร อยากรู้ครับพี่อยากรู้ครับ งั้นเราจะไปทำความรู้จักกันค่ะ ฟาสต์แฟชั่นคืออะไร ฟาสต์แฟชั่นคือรูปแบบของเสื้อผ้าที่ผลิตตามเทรนด์ออกมาอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองตามเทรนด์ในยุคปัจจุบัน โดยมักมีราคาที่เข้าถึงง่ายทำให้ผู้บริโภคสามารถซื้อและเปลี่ยนสไตล์ได้อย่างบ่อยครั้ง และมีสินค้าออกใหม่อย่างต่อเนื่องตามกระแสครับ โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าฟาสต์แฟชั่นกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้ทุกคนเลือกสนับสนุนสินค้าฟาสต์แฟชั่นครับผม และผมขอฝากข้อมูลนี้ไว้นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะสั่งซื้อสินค้า ทุกคนควรคิดวิเคราะห์เยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทใดก็ตามครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เพราะพวกเราคือ Go Citizenship เย้